Uriani tuhata di bagasan las ni roha marpungudo hita di tikion laho maka mauliatehon balga ni asin ni roha ni debata na marsuru anakna na sasadai gabe halwaon ni sandok manusia alani hupasatami ma tuhamu saluhutna selamat hari Natal madihamu saluhutna ruas ni HKBP Cengkareng. Las marohata ay nungaro si paluahita alani marsi horasam mahita dohot na dilabukta huhut madok Immanuel dongat tama debata jalang manay saping niya to nga mangina. Di bagasan uduk dohot serep ni roha, tapahibul marohata marsaor dohot Yesus naung tubui, asa tung sikoplas ni rohata maredde mahita. Harajaon jalabahenon na guarna si partahi halongangan ulu balang ni debata ama saleleng ni lelengna raja ni hadameon edehon hamuma sada ede na baru di Jahoba edehon ma Jahoba ale sandok tanoon pajojor hamuma di tonga-tonga ni akana sotu madaho hamulion nai di tonga-tonga ni salut bangso halongangan akan nabinahen nai marsoba mahamutu Jahoba marpahean na marhadohoan akahitir mahamu maradopon ibana ay ise sadok tanoon haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang marroha ama doho tuhami halak pardosa na dangolon alani di leon hodo anakmu tuna sasadai Tuhan Yesus Kristus asa porsea hami jala dapotan hanguluan marhite sian ibana na mangido mahami nuaing tuho suru matodimna badiai turohanami asa manahan hami rodi ujungna di bagasan haporseaon nasitong jala asa martua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Oh, Jesus.
tatangihon ma patik ni debata di pesta Natal ta sedarion ima natar surah di Filipi bidu 2 ayat 12c. Mardongan biar doho lomos ni roha ulahon hamuma haluaon muna. Sahalinai mardonga biar doho lomos ni roha ulahon hamuma haluaon muna. Atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nambar tu patik mi. Amin. Tato potima dosata tuado pani debata martangiang mahita di pesta Natal parjoloon tapado podma ngoluta tubalga ni holong ni tuhata tuhita marhite-hite hatu tubuna tu portibion laos huhut tarimangi akka pabahenata naso saurdot tupak kokop nai tamado uduk hita manopoti dosata diadopan ni debata. Ale Tuhan parasiroha na sumurung, nungaroho tu portibion manopot hami, madongani hami disude ngolunami. Alai sai olo dope ganggu hami di padonganiomu, uju huadopi hami ragam hamaolon dohot parukilon. Rodoho tu portibion laho makokop hami patuduho tirua tu hami asarade hami mangurupi akan napatut urupan alai sai olo do tartutup rohanami manarihon akan nagale doho namet-met. Sai sungguli ma rohanami, asamuba roha dohot pangalahonami,
asa tarparangihon hami pakokopon mi di ngulu nami, jala lampatarma di hami, nasitong didongani ho hami, manangahape namasa di ngulu nami, tangihon mahami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Ai songonodo holong ni roha ni debata tu portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng nilelengna di ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen.
hatani debata turpuk di pesta Natalon imana tarsurat di pesalmen biddu 140 alu mamuka sian ayat sada rodi pasapulo paton tajahama margati sorin. Haleluya, puji ma Jahoba hamu alea kasian Banua Gijang, puji hamu ibana diaka Banua Gijang. Puji ibana ho mataniari dohot bulan, puji ibana sudehamu alea kabitang akka namar sinod dangi. Ikon pujion nasida magoarni Jahoba, ai madokon ibana jadi tartopa ma nasida. Puji ma Jahoba hamu ale akan asia tanoon, aka binatang di laut, ro di sude akalung. Hamu ale aka dolok dohot sude aka robean, hamu ale hau aka namar parwue, ro di sude hau ares. Hamu ale aka raja ni tanoon, dohot sude aka bangso, hamu ale aka pangarajai, ro di sude aka panguhum ni tanoon. Ikon pujion ma goarni Jahoba, aisa sada goarnaido natibul, di atasi hamulion naido tanoon, dohot aka langit. Ima sahatna mertua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tidak koma hapor siautai, songon nahina tidak kon nidongata sahapor siaon di sandok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan,
na tumopalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siaton di porbadia, andorak sohabubuhan, ido tuhata na tumaun na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, la untuk tu siam debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanaon, manghumi halak na mangulu do na mate, au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panhalak Kristen akan na badia, doh dihasan ni dosa, doh dihatai namando, mula mangulu sogo daging ni halak naung mate, doh dihangoduan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul dihita, anon duksidung ibadah, udutata do muse tu ulaon nabadia. Napaduahon marsugut tanggal 26 Desember 2023 ima Natal paduahon masuk dohita marnatal di huriat tahun masuk pukul 10 pitu botare. Songonima sunggul-sunggul maret demahita.
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Amanginang arilas ni roha na tapaima pesta Natal marningot hita di hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus. Alani pinasahat masaula nari tu hita. Selamat Natal madi hita saluhut na. Hata ni debata na laho pahoton hapor siaota di pesta Natal na parjolo di Tikion. Ima na tarsurat di Evangelium ni si Lukas bidu 2 pamukasian ayat 15 sahatu ayat 20. Songonoma didok hatana. Jala dinalaui akka suru-suruani sian nasida do pagijang masih padohan ma akka parmahani. Beta mahita tu Betlehem taida ma namasaon na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatop manasida laho tu si gabe jupangsa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani. Asadung di ida di baritahon nasida maboa-boa naung dihatahon tu nasida taringo tu dakdanaki. Jadi sude na ubegesa longang bedo siala na hinatahon ni akka parmahani tu nasida. Ia si Maria di peop do hatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mulak doa kaparmahani dipasangap jala dipapuji-puji do debata ala ni sasude na binege jalana ni ida nasida songon naung dihatahoni tu nasida. Olat nido sahatna. Amanginang molo adong na pinarsitan ni roham ngamas saitung leleng. HP topu jupangmu. Job topu adong na mga lehon ito ho, kira-kira ahado reaksimu. Sesuatu yang sudah lama kita minta kepada Tuhan, sesuatu yang begitu kita rindukan, sudah bertahun-tahun, lalu kemudian kita sudah sempat melupakan itu, tetapi kemudian Tuhan kasih. Pada suatu waktu yang tidak diduga, kira-kira apa responmu, reaksimu? Las roha mekel do, tangis do. Molo omakku tiki hudok naing sikola padita au omak niku. Parjolo dang percaya ibana, reaksinya gak mungkin. Alaniaha ay nunga 5 tahun au jadi karyawan di muka kuning. Diingok muse hatak kangok kutiki met. Dukon ni hudokon mak nek sikola padita au. Tohoi narohana. Mekel ibana alay mekel mengejek. Serius do au niku. Serius do. Dungu dibereng parsitutuoku dungi idokon ibana mabuti. Pitu hamu na mariboto marahamarangi. Hupangido tu Tuhan ikonadong sada nanggo palasada hamu padita. Alay nunga tamat tamu sude sikolang nunga lau hamu mangaratoy dakuingo bei pangido kitu Tuhan. Dakuingo bei tangiaki na ujui holan martangia ngotorus dahu pangidoi alai alanong mangarato hamu sude nga adong namuli ngapeyam dakuingo bei pangidoaki. Alai au do na lupa dipangidoaki alai Tuhan daongin na. Alani i reaksi ni ibana parjolo dung dibereng parsitutuku dibereng tangis do ibana. Tangis tetapi bukan nangis kecewa, bukan mengingat kenakalanku lagi. Alai tangis ibana tangis terharu jala nama BGP aur panimadok. Iya ya. Mungkin saya juga begitu, saya sudah lupa apa yang ku minta dari Tuhan. Banyak mungkin yang selama ini ku minta dari Tuhan.
Tetapi kadang-kadang saya sudah melupakan apa yang saya dambakan, yang saya cita-citakan, yang begitu saya rindukan. Tetapi ternyata Tuhan tidak pernah lupa. Dia menepatinya tepat pada waktu yang kita butuhkan. Tuhan tidak pernah lupa pada janjinya. Dan Dia akan selalu mengingat apa yang kita sampaikan kepadanya. Adok kamu nasongannya manginang? Adong? Manang dang dingot tamu be akatangi yang pangidoam mo na tutuhan. Dang dingot tamu ba dia lusi na dia do naong dia lusi na dia do naso dia lusi do pe. Molo naso dia lusi do pe. Sabar, karena waktu kita bukan waktu Tuhan. Sabar, unang pitordok, dang adong Tuhan nih. Unang pitordok, mungkira nganasip pusongonon. Kan godang do songoni. Mungkira nganasip pusongonon, si barakon, si baran lapa-lapaon. Hei, tidak ada itu. Amanginang turpuk evangelium ditikion ima taringo tu parmahan nabar morngin di padang Efrata. Mereka itu, para gembala itu, mereka bermalam di padang Efrata. Tetapi janji tentang kedatangan Mesias itu sudah turun-temurun mereka dengarkan. Sudah mereka dengarkan itu dari kitab para nabi, dijanjikan bahwa akan ada penyelamat, juru selamat, si Palua, Mesias yang akan membebaskan kalian, membebaskan kita yang pada waktu itu mereka berada di bawah penjajahan Romawi. Mereka merasakan penderitaan, mereka merasakan apalagi gembala, mereka menjadi orang-orang yang termarginalkan, yang tidak dianggap, tidak diperhitungkan. Mereka merasa tidak dibutuhkan. Mereka hanya orang rendahan, orang upahan. Nah, mereka sudah mendengar dan mereka merindukan itu, tetapi pada malam itu mungkin mereka tidak mengingat sama sekali tentang janji itu. Tetapi lihatlah amanginang, kepada mereka berita sukacita itu diperdengarkan terlebih dahulu. Molota bereng di ayat 10 diturpukon, unang hamu mabiar, ay barita halalas ni roha godang dohubuan tuhamu, parsaulian ni sandok bangsoy. Ay naung tubo do di hamu sabor nginon di hutan ni si Daud. Si paluai ima Kristus Tuhan, ini yang mereka nantikan selama ini, yang sudah turun-temurun, yang sudah mereka benar-benar merindukan siapakah yang sosok yang akan dibangkitkan, yang akan dihadirkan oleh Tuhan untuk melepaskan kami dari segala persoalan keterpurukan ini. Ketika kabar itu menggelegar, malaikat Tuhan datang menghampiri mereka dengan sinar yang begitu terang. Mereka benar-benar bersukacita. Alania manginang molota parohahon, setidaknya ada 5 kata kunci yang bisa kita ambil dari nas ini. Naparjolo didok akka parmahani beta mahita tu Bethlehem. Mereka tidak berjalan sendiri-sendiri. Mereka tidak egois. Tetapi mereka saling mengajak. Beta mahita tu Bethlehem. Diajak kodo nakik sudeak kapangis ni bagasmu asa marnatal manuguton. Adong do pena tinggal modem di Jabu. Di sarat todo nakin. Dagpola di sara, ay nga maulhian dungo toy maanom may bana sesi 2. Tor di pesan, jangan lama-lama ya, nanti nggak dapat kursi loh di gereja. Yang jelas mereka tidak pergi. Dakpola, ini rahasia, biar aku aja lah yang mendengar. Asa au parjolo saksi, asa au parjolo holanau nataruli. Oh enggak, mereka langsung saling mengajak. Beta,
Di sando pe dong atta, di sando pe adong dope, beta ta aja, beta hatop. Nunga sau be baga-baga ni debata, napa naroparohon si palue, beta. Mereka mengajak, tidak menjadi orang-orang yang egois. Mereka mau semua orang mendapatkan berita sukacita itu. Napa duahon didok nasida. Taidama nama saon. Taidama nama saon. Mari kita lihat apa yang sudah terjadi di sana. Dang idok nasida beta mahita atik na tutu manang so tutui baritai. Tidak. Beta mahita tu Betlehem. Taidama nama saon. Ngaleleng si tutu di paima. Taida nama saon. Tuhan sudah menyatakan janjinya, mari kita lihat. Mari kita ke sana, kita lihat, mau menyaksikan. Napa toluhon? Hatop. Mereka tidak menunggu-nunggu. Dan yang paling luar biasa mengenang hatop nasidai, yang pada awalnya mereka itu tugasnya sebagai gembala adalah menjaga kawanan domba dari serangan serigala, gitu kan? Tugas nasida na paling utama melindungi akka biru-biruna, sude akan pinarmahanna supaya tidak diserang oleh serigala. Tetapi pada waktu itu holan di bege nasida baritai hatop tinggal sude biru-biru, tinggal domba naik, tinggal artai sude dak perlu di nasida. Beta dangi be na mengendali hok kita salelengon akka biru-biru ido akka artai do na mengendali hok kita nak peso harta artani halaki salelengon i mengendali hok kita alayon tinggal mai sude tinggal dangi be na ngarga dangi be na perlu si paluai nama manginang aharuna marga nungayang di ngolum. Ado na marga nungayang nasoboy likang siyako. Sudedo hita mandok bahwa memang betul do anggo artai terikat do petu hita. Alai sotung ma artai nagabe mengendalihon ngolum. Sotung ma artai na manundati homar las niroha. Sotung doa na mamikiri artai holan makomol homol mabiar ho dibuat halak dibuat panakoi gabe dang marolopo gabe dang boy ho hatop lao manjupako si paluai. Beban penghalang yang paling besar bagi setiap orang ketika dia mau menjumpai bertemu dengan Tuhannya adalah hartanya. Manang na arta ahamay bergerak atau tidak bergerak, tetapi ini sering menghalangi. Alai parmahani, mereka tinggalkan itu untuk menyongsong, untuk benar-benar menjumpai si palua nasida. Dangbe, dangibe na mangiho tau. Napao paton jupang nasida do. Mereka tahu pasti kemana mereka, tujuan mereka, jupang nasida do, dang lilu nasida. Molo pakai Google Map, olo do pe lilu tahe. Na jota na lilu, mari Google Map. Belok kiri 100 meter lagi, belok kiri. Laut tu kiri ba, belok kanan. Lalu belok kiri, belok kanan lagi, na lilu sahat tu gang mentok. Ayah doon. Molo na tugang mentok, nagabi tu lobang do. Dang lilu, parmahani. Jupang nasida do. Molo roho tu garejaon. Maksud hati ingin bertemu Tuhan. Jupang mudo. Kenyataannya amanginang, walaupun gereja kita sesempit ini, banyak orang yang tersesat di dalam gereja ini. Dang jupang na Tuhan na niluluan na ito hodo alaniaha. Di ruangan yang begini sempit
Katanya dia ingin mencari Tuhan, tetapi dia tidak bertemu. Justru dia tersesat di sini yang katanya ini adalah rumah Tuhan. Alaniaha. Alani HP nama amang tahetong mamula-hula tu HP on. Bereng maju samping mi adong do nalala marhepo nakageleng mi nuang na samping mi. Nalilu doi dang Jepang nai. Dang Jepang nai. Manang nabo ape doko kamu na. Parmahani mardalan sian padang Eprata tu Bethlehem dang pakai Google Map nasida alay Jepang nasida do. Jepang nasida do. Napalimahon namanginang longang bedo molo tajahan nakin di ayat 10 lalu jadi sudena ubegesa longang bedo. Huroha parmahan gembala yang pertama sekali mendapat kabar berita itu mengabarkan kembali kepada gembala yang lain. Saat sepanjang jalan molo tabayakon sepanjang jalan mereka berjalan sambil, iya tadi itu saya lihat, aku lihat itu cahaya terang, saya ketakutan sekali. Nah hubereng parjolo sada do, au dua, au hubereng nakin, ulihiannya dinasida hati. Pastinya kalau kita mendapati sebuah pengalaman yang spektakuler, kita akan begitu excited untuk menceritakan itu kan. Mungkin sambil mardala marcerita nasida, saat nasida di Panggagatani saling berbagi cerita. Maka gembala, mungkin gembala yang menjadi pendengar, bukan menjadi saksi utama melihat malaikat-malaikat itu. Hah? Iya ya? Songoni do, pah, longang bedo, bohado tutu, bohado parjadi ni longang takjub, alai didok tabereng ma, apa reaksi daripada Maria? Maria dikatakan ia menyimpan dan merenungkan perkara itu. Ia si Maria di peopdo hatai jala di pahusor-husor, di dia di pahusor-husor di bagasar rohana akana binaritahon nihatahon diceritakan oleh para gembala itu, ditangi imana, dirunut ibana tupudi, dihubungkan mungkin, dianalisa dia. Tetapi lihatlah amang inang, begitu dalam kalimat ini mengatakan, ia si Maria di peop dohatai, di pahusor-husor, di bagasar rohana. Ia menyimpan segala perkara itu dan merenungkan bagaimana cara Allah bisa memakainya untuk menjadi perpanjangan tangan Tuhan dalam penggenapan rencana Tuhan. Amanginang tidak serta-merta Maria dikatakan, iya, audo, nah dipilih naik. Dia tidak menjadi pongah, dia tidak, satupun di keempat Injil itu tidak ada yang mengatakan bahwa Maria ada bersuara, ada menyatakan diri sebagai wanita yang terhebat setelah Yesus lahir. Tetapi sebelum dia mengandung, ya, jiwaku memuliakan Tuhan katanya. Sebelum itu terjadi, semua orang akan menyebut aku sebagai orang yang paling berbahagia. Sebelum dia mengandung, alai dung masa tu ibana sude didok di peop dohatai jala di pahusor-husor. Dungia manginang apa yang menjadi tindakan daripada gembala. Didok mulak doa kaparmahani dipasangap jala di papuji-puji do debata. Dipasangap jala di papuji-puji do debata. Marbarita nauli do nasida di papuji-puji di pasangap do debata. Amanginang kita juga, kepada kita kabar ini menggelegar setiap tahun. Menggelegar. Seperti gembala di padang Eprata, kita juga dipanggil dan terpanggil untuk mewartakan berita sukacita kelahiran Kristus itu.
Buama carat tanungayang barbarita nauli. Pabotohon barita las ni rohat taon tu akka humaliakta. Tapamana nuaing barita Natal di akka media sosial, ahado tahena menonjol nuaing akka barita siya nakadongan di masa ni Natalon. Pulang kampung. Perjalanan yang begitu melelahkan. Pulang kampung live ya kan, secara langsung, lagi makan di sini, istirahat di sini, di kampung senang-senang. Itu sekarang berita Natal yang kita lihat. Mungkin ramulo hamu pemarsogo mulak tong do ido barita Natal na bayno muna tuhami akan diberengon di dunia maya non. Kue natabo, si panganon natabo, jumpa dengan keluarga, sahur menyawer, makan enak, ido ra barita Natal. Alai ido nanaing dohonon nasi barita honota. Ido neng ido tahe seromu taringo tu tabo ni si panganoni ay molo dibereng akka keluarga ta akka dongat tanah hurangan. Apa yang menjadi respon mereka? Yang mungkin mereka di dalam merayakan Natal ini serba kekurangan, lalu kita memposting hal-hal yang glamor, apakah itu akan menjadi berita Natal yang indah bagi mereka? Tentu saja tidak. Itu akan menyakiti, menyedihkan, apalagi tetangga tak kan. Ngata boto tetangga tak hola pasti boras nape ngamasai susah. HP tak posting segala bentuk makanan ini dan itu. Ahama kira-kira dohonon na tuhamu. Memang dang di komen di Facebook atau di Instagram. Kira-kira apa respon mereka? Saya bi. Amate handphone nih kan. Tuanai nasi dahin na. Atau do apalay. Tidak kira nasutinanda. Jangan-jangan itu dihutang. Jangan-jangan itu masih kredit kuenya. Namsya. Yang jelas tidak lagi menjadi berita sukacita. Alani ternyata perlu do menjaga perasaan tu akka dongan-dongan na di dunia maya di Facebook. Bagaimana kita menyebarkan. Molo didok berita baiklah. Good news itu beritakan. Artinya good news itu berita yang bisa membuat orang bertambah semangatnya. Sukacita dia. Responnya terhadap kita juga positif. Unang bayan akka barita-barita yang mungkin bisa melukai, menyakiti, bahkan menyakiti hati musuhmu sekalipun. Unang bayan barita Natalon, asa dibereng ibana, asa diboto ibana, lo isi. Ingin mendapatkan reaksi, bagaimana reaksinya ketika melihat postinganku pulang kampung. Bagaimana reaksinya ketika kupampangkan, kupamerkan baju baruku ini, rumah baruku ini, atau apapun yang kumiliki di kampung. Amanginang, tidak usah. Mari kita membawa berita Natal ini dengan berita Natal yang membawa sukacita bagi semua orang. Amin. Alani postingan ni Huria Jemaat HKBP Cengkareng pasti akan menjadi berita nauli yang terindah sepanjang zaman. Amin. Dilarang memposting berita-berita yang buruk. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di hatam nasahat Tuhami di manogot ni Arion di pesta Natal na parjulo na makalasok kami di hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di hami. Ibana do si paluah hami na paluahon siyan gomgoman ni hamatean. Ale Tuhan nami ibagasan las ni rohas itu Tuhami. Ala di paingot hodo hami marhite akka parmahani asa hatop jala uli rohanami di nalaho majupakon madapoton si paluai jala dung jupang ikon tarida las ni rohanami
asa talu saluhutna aka arsak dohot holso ni rohanami ala nunga ditaluhoko saluhutna nang arta nang sangap dang ibe arta nau marga dihami alai hodo alede batanami marhite parjupangan nauli di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate ma Tuhan di hatam nasaha Tuhami di tikyon say pargugoi parbisuhi mahami di nalaho makanguluhoni. Ubuh kami matu bagasan tanganmu saluhut na akan napasoratok kami mangarsaki hami. Pos dorohanami ale Tuhan nami. Di bagasan tanganmu do saluhut na haluaon atong palua hami. Jala urupi hami molotung ikon loasomu hami manaoni. Manang dia penungay na mangarsahi hami. Na adong akka si solhot keluarga nami na di bagasan parsahiton na di bagasan hapogoson na gabedang tuk iba na marlas ni roha na di bagasan panggosa-gosaon dohot sude tahe akka na manosak tu bagasan roha nami pahot roha dohot aporsyon nami na pabotohot tutod di nami na adong doho diganup akka parukilon namasai sian parbinotuam modo saluhut nai atong huwak kami ma di bagasan tangyang namion akka ruas ni huriam na suboy marpesta natal ale Tuhan nami na tongon di bagasan parsahiton mungkin na adong dito nga ni ruangan ICU di rumah sakit dia Pedetikyon manang na di bagasan perawatan dito nga ni bagasna manang akan natarhurong di penjara ala ni akadosa pabahenanna akan na di pardalanan akan na di bagasan dito nga dalan na sumardiha-diha naso adong bagas parmiamanna songoni penang akka dongan jolma nagabe korban ni akka porang di luat portibyon ale Tuhan nami asima roham nang dinasida say homa na toktong mga lehod dame dot las ni rohana sida marhite pabahenam mo na so tardodo hami jalaho pasahat tami matubagasan tangamu ale Tuhan nami saluhut na perayaan Natal ni hala Kristen di Sandok Portibion padaw ale Tuhan nami sian akahaguturon don akasian tahi-tahi najat na sian akasi pangagoi gabe pesta Natal na umuli mo di hami jala asiroham nang di akan nama kobasi pesta Natal di Sandok Portibion say homa na mga lihon gugo asa marhite-hite pakobasyon ni saluhot aka parhobas na taruli pasu-pasu saluhot aka ruas ni huria naro makalason denggan ni basami ale Tuhan nami hubuak kami pimpinan nami di bangsodot negara namion di nalau barencakon aka pemilihan kepala pemerintahan nami di tongan di bangsodot negara namion mulai sian tingkat presiden sahatu calon legislatif nami marpesta na balga hami alit Tuhan nami di bulan Februari upasat kami itu bagasan tanganmu say hadameoma na songgop tutonga-tonga ni bangsodot negara nami songoni penang pimpinan ni huriam HKBP di Sandok Portibion margogo manasida manguluhon huria HKBP na bolon na huhaholongion huhaholongi hamion asa lam tu ulina jala lam tu denggana parsaoran ni Sandok ruas ni huria tujoluanon om matang yang nami ale Tuhan nami mangasahon goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredehita sian buken de nomor 52 ayat sadadot udutna laos tapasahat ma piliata.
pasahat ma pilihan naung tapapungu tuado pani debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gicang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na toktong na somar mula na somar pasohotan. Hupuji hami maho ala saut sude tahim naung sinakapmu adorang somarojahan do pehasyanganon. Dang tarabat siboli sakapmu, dang sundat tahim nabadiai di bahet dosa nami ala ni holong ni roham nabalga naso hadodoani. Di baheni mauliate marohanami tuho, ala naung saut sakapmu, ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu hami, asa malua hami sian dosa, hamatian dohot sian uhum, jala matsohot hami mangulahot dosa. Onpe, saya si maroham di hami, togi hom mahami tu anakmu, saibahen mahami gabe si luam tu ibana, asa upani halo jaon na hami, ala nati naon na naberniti dohot hangaluton humokopami asa ibana na punahami jalahami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sadarion asa diingot habal gaommu dohot haroro ni anakmu gabi jolma laho panguluhok kami pardosa. Say sungguli maaka parhalado di huriam mamaritahon barita nauli itu saluhut halak naung patar hasangapommu jala naung jupang dame dohot hasonangan. Say lehom ma pitu naukap tu hala si pelebegu dohot tu parugamo na asing. Asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajai masaluhut raja dohot akka suruanna. Asa diboto na sida naung dilehoko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saleleng nilelengna. Say lehon gogo tu akka na dibagasan pangucunan. Apuli akan namarsak jala palua akan natargogot. Say tatap jala ondingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Say dongani jala pasu-pasu hami sude akan nama godang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gicang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amanginang mangulon hita sa tokin asa tapatupa marulaon nabadia. Hot mahita dihud dalat tabi, pay mataulahon ulaw nabadia, asa hubagyo kami dihita senek. Hot mahita manginang, hot mahamu dihundulam muna, di bangkut tabepe dibagi sekadar ala kadar na sarapan pagi.
cek. Cek. Satu. Cek. Tapa hohom ma, tabuat ma hudulat tabe, tapa sonang ma, naing mulata ma marulaon na badia. Mulate ma. Cek, satu, cek, satu, cek, satu, cek,
1. Itu aja dulu dipasang deh. Ini apa? Baterainya ini lowbat. Yang tadi udah dipasang dulu. Ya udah buat inang pendeta aja dulu itu. Soalnya yang punya dia ini lowbat. Dia muaka manami nanami, nanaing madohoti ulon na badia, naparjulu imana porsia di Kristus Yesus nam patupahon asesani dusa. Napaduahon imahalak naradi manisa dusa nidunganna. Napatuluhon naung makatindakon haporsiaon. Napalimahon naso hona ruhu parmahanion dohot pamicaman. Aka ima natau lahu macalo ulahon nabadia. Diba ini tapasonang marohata tapahohoma di bagasan tangiang tabi. Amin. Marende mahita siang nomor 152. Dosa
kami ni di batana sumur sian saru roha. Ima mangaramoti atatemuna dohot rohamuna. Marhiti-hiti Kristus Yesus. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata para si rohana sumurum. Amanami na di banwagijang. Asi roham. Topot mahami na pungudison. Andorang upanga kami anon perpadanan nabadiai. Lehon matod di perbadia tuganup ami. Asa ditubuhon na porsyaon na mangulu di hami. Asa pos si tuturo hanami. Di anak Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami. Pargugui mahami maswadahon diri nami. Asa tariuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon na porsyaon na mangului. Saya taiti rohanami, asal malungu kami tu banwagijang, asa saya masihol kami, pai mai mahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Kita kanaung pinar hamaul ni diwatan. Kita sakap noeng mangaton perpadanan nabadiai. Di bayi ini tatibang majumulu manang natau hita marlon na badia asa unang hona manang ise siak kita ai holan na uduk roha jalana manol soli rohana ala ni pabahenan na soture jalana manopoti dusana jalana porsea di hasesani dusa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton perpadanan nabadiai. Ngalayakan na dohot marulon nabadia. Unang be diului sibulis. Unang be didak dati mardosa. Tung padau hamu marohamu nasiani. Tung gotapok kamu mahosom dohot latini roha. Alai paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus. Nang mate jalan nang mula mangulu humokop pam asa tahu hamu mangaton perpadanan nabadiai di bahini tata kasih majolor hat nabi jala alusi hamu masukun sukunon jongjong mahamu salu di parhatu tu rohamdo ala pardu sahosian hatu tubum don ala ni pangalao sim dipatik ni dia bata mola di parhatu tu roham dokma olo namarsa do roham ala dosami jala de pangido roham neng malua hon nuaing sian dosam mola songoni roham dokma olo di parhatu tu rohamdo naungro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa ibana nang mate dot mula manguluh mokopo mamorsan jalamanisa dosam mola songoni di parhatu tu roham dokma olo Olo doho manggota pon sian roham lateni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardinggan dohot halak namangarsahi ho jalan olo doho manis adusa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesaun ni di batas sudi dosam molo songon ni roham dokma olo atong tapaudu bi maruhatta jalata topoti masudi dusata iutok kamu matangiangon di bagasan rohamu nabi ali Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alak pardosa gudang dohami
Ai jut hulau si hami patik. Tama dohona uhum hami nuaing dut sugut. Molo balasonon mutu hami obar tu pabahenan nami. Ayalan ni godang ni asi dohot olong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung ni lehonmu makopami ala ni i umbain nahum hami mangidu Tuhan asi maroham ni hami sejalo mahami saya sama sudi dosa nami jalalehon tod di parbadia Tuhami asa margugu hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon nahom Bartulomo ni roham saliling di tanah odo peham. Amin. Atau ngamuakan nama nopoti dosa muna jalan nama huas dia sini rohani di bata saya sahat matuhamu nahina haporsiam muna mangasaun hatani Tuhan Yesus dohudok Tuhamu pos maruhamuna nungasisa saluhut dosa muna marhite-hite guarni di mata ama dohot anak dohot todi parbadia amin alia manamina di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai roma haracaunmu sai saut malomuni roham di bono tongaun songon na di banua gijang lehon matuami sadarion hanguluan siap hari sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhami unak kami tugion tu pangucunan palua mahamisian pangago ai hodo napunara jaun dohot haguguun rodi hasangapon saliling nilelengna. Amin. Hudul maham. Mari dimahita sian bukit di nomor 86. Kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-dosaku borginai wujud arjehe gimana dok mama uliate dungi di ponggoli mai di parlehon matuak kasisia uhut manidok jalo mamuma jalapangan ma dagiku doi nau nileo tu hamatean kubok-kopang baik kamu masomoni baik pal ningotan muna diau Jaladun sunna sudah mangan
dibuat panginuman didok mau lihat tumi didok matunasida jalo hamu sudi hamu manginum siani ia panginumanon padan naik baru maon marhite mudaru nani usehon gumokko pamu bahen hasesaan ni dosa dai kamu mas tomoni main parningotan muna diam atong Roma hamu nungaradi sudi ida jaladai hamuma dengan bahasa ni dewata marende mahita uhud macalo padan nabadia Sunau aliku
Sana
Thank you.
cong. Puji ma Tuhan di bata ale todiku jalanasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata ale todiku jala unang tung halupahon dinggan ni basana sudina. Ibana domanesa dosam sudina jala ibana pamalum akasahitmu sudina. Ibana paluau no hosam sian hamagoan jala dileo tuho dinggan bahasa dohot asi niroha para siroha jala perdinggan bahasa do Tuhan debata labat tarimas jala para siroha gudang nang dibait tuhita na hobar tu dosata jala dang dibalas so tuhita na hobar tuha jatotta. Songan asini rohani ama tua kaya nakon na do asini rohani Tuhan di bata dia kana makabiari ibana. Nungatakas di patuduhon di bata holong ni rohana itu ita dinamata Kristus umakopita uju pardusa do pehita. Atong dalam malua mahitan waeng sian rimasna dung gabi parpitor hita inorhon ni mudarnai di baheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa papahenaku do Tuhan di bata olat nion rodi sa leleng ni lelengna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi maruhana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur hon madame natu todim. Masih jalangan mahita manginang dohon aka na dilapung taganu pasat tabi selamat Natal ta jalalas ma rohata